Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 2, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah ralhrang paruk an thianfai. Wetlet peng ih bom an thlakmi ah minung panga an thi. Ramṭhen pali sungah ralhrang in mipi 284 an that. Indonesia tilian ah minung 500 tlun an thi. Leitlun ralpi a vei thumnak a thawk thei ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralhrang paruk an thianfai. Chin ramkulh Falam peng Lente khua kiang ih ralhmai sialtu SSPC ralkap pawl cu mizan sun ah Chin ralthuam kai pawlkom pawl cun pehzom in an kham hai ruangah kap hnih karlak do awknak a sosang zet ih SSPC ralkap lam in a thimi le hriamhma ngah an tam zet. Curuangah SSPC ralkap pawl cun jet fighter in ṭum li tiang bom an thlak thu ralhmai thuthang hrampi cun an sim. Falam khuapi control sal thei dingah ralhrang pawl cun Taingen le Uipula khuapi tin hmun hnih in ralhmai an sial ih mizan sun ah Uipula in a hong kaitu ralhrang ralkap pawl cu umhmun an khuarnak Falam peng Lente khua kiangah Chin ralthuam kai pawlkom pawl cun luhcil in an do thu theih a si. Lente khua kiang ih umhmun an khuarnak ah luhcil in kan do hai ih an hmun rori ah a thimi ralhrang ralkap ruak paruk khal kan hmu. Ralhrang ralkap lam in a thimi le hliamtuar an tam zet ruangah jet fighter in ṭum li tiang bom thlak in donak an tuah cih nain kannih lam cu Pathian kilhimnak thawngin kan him. Tu khalah pehzom in do awknak a sosang theimi dinhmun a si, tiah ralhmai thuthang hrampi in an sim. Cuvek thotho in Taingen khua ihsin Falam khuapi lam pan ih ralhmai sialtu ralhrang ralkap pawl cu Varung an thleng zo ih Chinland Council ralkap pawl cun pehzom in an kham hai ruangah nitin deuhthaw in kap hnih karlak ah do awknak a sosang. Hi do awknak sungah hin ralhrang ralkap lam a thimi le hliamtuar an tam zet thlang vekin Chinland Council ralkap lam khal in ram le miphun hrang nunnak a hlantu an um ve, tiah ralhmai thuthang hrampi in an sim. Cuvek in Chin ramkulh Mindat peng nitlak dunglam hmun pakhat ah December ni 1 zanlam nazi 3 hrawngah khan ralhrang ralkap pawl cun vanzam thawn bom thlak in an do sal, tiah hmunram um mipi pawl in an rel. Cuih vanzam bom thlak do awknak ah Mindat, Matupi zinpi um peng 30 hrawngah ralhrang ralkap pawl cun jet fighter thawn pawn 500 tluk ritmi bom le rocket pawl thawn in do tiin an rel. Cumi thu thawn pehpar aw in hmunram ummi pakhat cun ṭum khatnak ahcun pawn 500 tluk ritmi hrawng a si ding tiin kan ruahmi bom in thlak a awn thawm khal a ring ngaingai. Ṭum hnihnak ahcun rocket in voi hnih in kap sal tiin a sim. Ralhrang council pawl ih vanzam donak ṭum hnih ahhin mipi siatsuah cu an um lo tiin thuhla kan dong tiin a sim fiang. A liamcia November thla lai ihsin Mindat, Matupi zinpi um peng 22 le Ṭaine number 2 ih um hmunram ah ralhrang council cun vanzam bom thlak donak an tuah ruangah tualsung mipi umnak an siatmi pawl khal an rak um, tiah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Zalen cun an tarlang. Wetlet peng ih bom an thlakmi ah minung panga an thi. Sakai ramṭhen Wetlet peng Namyau U khua ah ralhrang ralkap pawl cun vanzam in bom thlak ih an do ruangah kum 2 mi naute telin mipi minung panga an thih thu Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu Ku Mung Ṭai in a sim. Tuini December ni 2 zinglam nazi 12 le minit 6 hrawngah Wetlet peng nisuahlam Namyau U khua cu ralhrang ralkap pawl ih Ṭaṭa U vanzam hmunpi ihsin a kaimi jet fighter pakhat cun pawn 250 tluk ritmi bom pahnih thlak in an do thu theih a si. Ralhrang ralkap pawl ih bom thlak donak sungah kum 25 mi Ku Sai Ku, kum 24 mi Ma Su Miat Lin, kum 2 mi Sui Pung San, kum 21 mi Mawng Mawng Wui le kum 40 mi Yan Nai Wui pawl cu an nunnak a liam. Cuih tlunah nauhak pawl telin hriamhma ngahtu hi minung panga lai an um ih tlunah mipi inn khal inn nga hrawng a siat, tiah an sim. Ralhrang ralkap pawl hin do awknak um loin mipi umnak khua pawl cu tumhrim nei rori in bom thlak in tualsung mipi pawl cu duhtawk in an that. Wetlet peng nisuahlam Namyau U khua sungah ralhrang pawl cun do awknak zianghman um loin jet fighter thawn bom an thlak ruangah nauhak pakhat telin mipi minung panga an nunnak a liam. Bom an thlakmi hi inn par rori ah a tla. Hriamhma ngah khal minung panga hrawng an um. Hriamhma ngahtu sungah hin nauhak pakhat cu a mit ah bom ih a pe ngah ruangah a nunnak hrang thinphan um ta a si. Inn pawl khal an siat. Ralhrang pawl hin do awknak um loin a san um lo rori in bom an thlakmi a si, tiah Wetlet Information Network ih ṭuanvo neitu Ku Mung Ṭai in a sim. Ramṭhen pali sungah ralhrang in minung 284 an that. Thunainak latu ralhrang pawl cun anmai controlnak Naypyidaw le Yangon telin mipi thazaang cahnak Sagaing le Magway ramṭhen pawl ah rallam hnakin mipi bat hrim in an do. A liamcia zomi thla li sungah an tuah sinsin tiah Pinsama Makai PMCSG ih hliakhlainak an tuahmi ah an langter. Ralhrang kawngsil pawl cun tuikum July thla ni 1 ihsin October ni 31 tiang thla li sungah rallam batmi si loin raltlantu mipi pawl, catzingnak tlawng pawl le sikhan pawl cu bat hrim in bom an thlak ruangah tualsung mipi tam zet hriamhma ngah le nunnak liamtu an um ih, cuih sungah tam sawn cu Sagaing ramṭhen ih a cangmi a si. Ralhrang pawl cun dothlengnak thazaang a cak ih hmunram an controlnak pawl ah hrilawknak tuah thei dingah tin leilam in ralhmai an nor ih hmunram laksalnak pawl an tuah sinsin. Cun cuih hmunram pawl ah cun hrilawknak hmunhma kilhimnak ketin a phunphun in umhmun an khuar tiah PMCSG ih ṭuanvo neitu in a rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl hin vanzam, ralthuampi kah ih donak, khua pawl le ralhmai nor in mipi inn urkang saknak pawl an tuah ruangah mipa minung 249 le nunau 35, zate kom minung 284 an thi. Hi mipum zat hi kan nemhnget thei cimmi lawng an si ih, leilam ah hi ai in an tam sawn men thei, tiin an sim. Cuih tlunah raldan buarternak, milai covo buarternak, dan buarternak pawl khal ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai Pyusawṭhi khua uktu pawl kom pawl in dan an buarter ih, Sagaing ramṭhen ah hin ṭum 189, Yangon ramṭhen ah ṭum 81, Naypyidaw ah ṭum 38 le Magway ramṭhen ah ṭum 11 tin, zate kom in ṭum 319 an tuah, tiah MPCSG in thu an suah. Pinsama Makai PMCSG lam cun Naypyidaw le ramṭhen pathum ih um district 10, pengpi 36 pawl ah hliakhlainak an tuah ih, thil thlengmi zate kom in 397 a si, tiin an theihter. Mipi pawl bat hrim ih donak hi ṭum 353 le rallam batmi ṭum 44 telin ralhrang kawngsil pawl hin ṭum 319 tiang dan an buarter. Cuih tlunah dothlengnak tuahtu ralkap pawl le hmin thei lomi pawl kom pawl khal in dan an buarter ve. Cun ralhrang kawngsil pawl ih an tuahmi case 319 sungih ṭum 14 lawng rallam an batmi a si vekin mipi parah bat hrimmi an tuahmi pawṭa suai in mi kaihnak, mikhual cazin ceknak, khuasung luhcilh in mipi inn urkang saknak pawl khal an tuah thu theih a si. Ralhrang kawngsil pawl cun a liamcia zomi thla li sungah pawṭa suai mi kaihnak hi ṭum 50 le ṭum riat an tuah zo ih, Sagaing ramṭhen um anmai controlnak Sagaing, Monywa, Minmu le Kale peng pawl ah hin ṭum 53 in a tam biknak hmunram a si ih, Yangon ramṭhen ah ṭum thum, Naypyidaw ah ṭum hnih a um, tiah PMCSG ih hliakhlainak an tuahmi vekin kan thei. Cu lawng si loin mikhual cazin ceknak hi ṭum 53 an tuah ih, Yangon ah ṭum 40 le ṭum hnih le Naypyidaw ah ṭum 11 si in mikhual cazin ceknak ah ralhrang kawngsil ralkap le an kuthnuai Pyusawṭhi pawl cun mipi 17 an kaih vekin tangka dilnak, ralkap ṭuan dingin kaihkhihnak pawl khal an tuah, tiin PMCSG in thusuah an tuah. Indonesia tilian ah minung 500 tlun an thi. Indonesia ram ah liamcia zo ihsin a suakmi tilian pawl ruangih nunnak liamtu hi mipum 500 tlun tiang an thleng zo ih, runsuan hnaṭuantu pawl cun tilian a suahnak hmunram pawl ah feh dingin nasa takin an zuam aw hrih lai. Strait of Malacca ah um dah lomi thlisia in a suahpimi hi tilian hin ramkulh pathum a siatsuah ruangah mipum 1.4 million in harsatnak an tong, tiah cozah in an sim. Cuih tlunah minung 500 an hlo lai ih, minung thawngtel pawl cun hriamhma an tuar. Nisuah thlanglam Asia, Indonesia ram cu tunaite ah khan ruah le thlisia ih siatsuahnak an ton vekin Thailand, Malaysia le Sri Lanka ram pawl khalah tilian ruangih nunnak liamtu hi mipum thawng tlun an um zo. Indonesia ramkulh Aceh, North Sumatra le West Sumatra pawl ah hin a nasa bik in an tuar ih, hmunram um mipi thawng tlun pawl cu feh suksonak ding zin pawl an siat tikah, poihruak thu in ei inn pawl bomnak pek an ṭul zet thu theih a si. Aceh ramkulh Pidie Jaya District ih a ummi Arini Amalia timi cun hi tilian a suakmi hi tsunami a lut ruangah a si, tiin a rel. Ka pi ih a rel dan ahcun himi hi ka dam sung ih ka ton dah lomi a rapthlak bikmi thil thleng a si, tiin a rel, tiah Amalia in a sim. Hmunram um mipi tam zet pawl cun ei inn bawmtu ding an hngak cio. Hrekkhat cu rawl ei ding neih lo ruangah ni hnih thum lai rawl ei lo ih umtu khal an um, tiin a sim. internet pehtlaihnak le in ding tithiang tivek a hrampi an ṭulmi ngah theinak ding hrang hmunram um mipi pawl cun peng tampi ke thawn feh in ti kan khai, tiin an rel. Hmunram sung thuneitu pawl in Starlink cet pawl bawmnak an peknak Aceh ramkulh a laifang pengkomh zung hmaiah zarhpi zan ah minung thawng tam zet cu a tlartlar in kan hngak hngai. Ni nga sung internet line kan nei lo. Mizan in network a ṭha sal pei maw tiin ka hngak. Bandar Aceh ih um khuami pakhat cun ka nu cu phone biak dingin ka tawlrel rero ko nain tuihsun ni tiang ka pehtlaih thei hrih lo, tiin a sim, tiah BBC News in an tarlang. Leitlun ralpi a vei thumnak a thok thei. Japan ram ih nunau Prime Minister Takaichi cun China ram pawl in Taiwan khuapi luhcilh ih an do pang asile Taiwan lamah ṭangin ral do kan bawm ding. Cutikah thuanthu vek ih kan zoh asile China le Japan karlak ah nasa takin buainak le do awknak a suak ding ih leitlun ralpi a vei thumnak a suak cih ding, tiah Japan Prime Minister cun a rel. Japan Prime Minister ih ralrin peknak ṭongkham ruangah China cozah pawl khal puakhuai thluh ko an thinheng. Taiwan ram hi kan control mi hmunram a si ruangah operation dinhmun in kan zoh asile Taiwan ram kan lak hmanah a thiangmi a si. Japan pawl ih in hringhran hmanah kan hna a thak lo. Leitlun ralpi a thawh hmanah China cu ralring ṭhepṭhep in a um zo. Zianghman phan dingmi kan nei lo, tiah China cozah lam cun an sang let. Hi thu ruangah China cun Japan ram palai aiawhtu an ko ih ralrinnak an pe. Japan ram ah China rammi pawl tlawng lo dingin ralrinnak khal an pe aw. Japan ram pawl khal in Taiwan thawn a nai aw bikmi Yonaguni tipikulh ah ralthuampi, rocket le ralkap thazaang ret thluh dingin timtuahnak an nei rero zo. Tuvek in Japan ram pawl an cangvaih ruangah hmunram sungah buainak a sosang thei. Operation thu in zoh tikah buainak le do awknak rapthlak a suak thei, tiah leitlun mifim thiam pawl cun an sim. Leitlun operation thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun hi dinhmun pawl zoh tikah leitlun ralpi a vei hnihnak a rak suah lai ihsin ralkap parah thinheng in operation fehpi tuk nawn lotu Japan cun tu ahcun hmun tinkip ah ralkap thazaang an darh aw. Ralkap hrangah sumhram tam zet an phum. Leitlun ralpi a vei thumnak cu China le Japan ram ihsin a thok ding, tiah leitlun operation thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Uppsala phunsang tlawng ih remdaihnak le kilhimnak hmunpi Professor Aruk Swain cun China le Japan karlak ih hringhro awknak tufang ram hnih boruak dinhmun pawl zoh tikah hmunram sung ih kilhimnak lawng hman si loin leitlun mipi hrangah kilhimnak timi a um nawn lo. Leitlun rampi an hninter zo. Tufang ram hnih karlak ah rapthlak zetin do awknak cu a suak hrih lo nain neta karbak pakhat an zawh cun leitlun ralpi a vei thumnak cang thei dinhmun ah kan ding zo, tiah a sim. Britain ralbawi Tutehi khal in Japan ram pawl in nasa takin operation fehpi dingin timtuahnak an neih zo vekin tufang Japan nunau Prime Minister hi thinlung pacang nei, ralṭha tak le a tak ih hmalaknak neitu a si ruangah China ram cu ṭihnak pakhat hman um loin a hmaton leh ko ding. Raldonak vanzam, ralkap lawng le ram hnih ralkap karlak ih hmuhthiam awk lonak a um rero zo ruangah China le Japan karlak ah a rapthlak zetmi buainak a suak leh ko ding. Cutin kan duh ah si maw, kan duh lo ah leitlun ralpi a vei thumnak a suak leh ding, tiah Britain ralbawi cun The Sun thuthang ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.